Thaina mamangaida Bharat ki yamna thapa mafam amada khungang ama lairame. Khungang aduda singchanba matai manau ama lairame. Makhoi ani gi masanupa ani, masanupi ani mathang sitna lairame. Singchanba nupa adugi maming Subhadatta kauwe. Singchanba nupa aduna numit khuding anakpa umangda satuna u yale. Singchalle. Madu kaithilda yolaga phanglakpa kharaduna imung pujarame. Singchanbagi imungdu araiba khara saminaduna harau tayamna laijarame. Marak marakta Subhadattana mahakki masanupa anidu mahakna singchanba satpa matamda hek hek pubirame. Mabung anina mapagi matung inaba uraga masanupi anidusu mapagi matung inagi haiduna ningai taurame. Masagi ningaida singchanba Subhadattana mahakki masa maridu putuna hek hek singchanba satlame. Masanupa anidu mapana thabak suba uraga makhoisu u yanba yauke singjang laibiyu hairame. Mapana masanupa anidugi singjang masa ani laibiduna makhoisu yahallame. Masanupi anidusu kati amamam paiduna usa masa masu kaktuna mapagi mateng pangjarame. Nongmadi Subhadattana arapa mafamda phajaba uwa hauba mafamda satuna singchaluge haina khaladuna masasingda hairame. Sasa ngasidi nakhoi yumda namaga loinana leiramo. Ipa ngasidi khara lapa mafamda chatkadauri ko. Nakhoi lakpada wagani. Nasil nanau sanaduna ningthina leiminaramu ko. Subhadatta mahakki singjang puduna arapa umang tamna chatkre. Nahan makhaidi singchanba nupa adu numit tadringaida yumda halakbane. Adubu hariba numit adumati mahak thenglaba phauba halaklamde. Pakhatcharaba mahakki nupina thongalda amuk thok imungda amuk sang mapuroibabu ngaijarame. Numidang thengjilakle ahingda saktaba usek singna khongbagi makhol tawada mapuroibana kaurakli boy khalamme. Ahing nongyai yaura phauba mapuroiba halaktrabada mahakna khalli mapuroibadu lamlakki sa kaina soidana charamlagani haina khalamme. Asomdana kamdauri Subhadattana umangdugi mayai chabuk yorakpa matamda mafam aduaita hauba fajaraba u khara yalamme. Mafamduda mahakna u yalingaida kanagumba miyoi kharana nok khebagi makhol tarakhi. Makholdugi maikairomda mahak asum laklamme. Khara chatlaga akokpa mafam amada masak matau lam yongna ningthijabi sakhenbi khara nok kheduna jagoi saduna lairamme. Sakhenbi singdu ningthijaraba phijat leiteng setlamme. Saksu phijat leiteng amadi makhoigi maong matau aduda ngauroidaba kana lairoi haibamak yai. Makhoidu heloi taret oiramme. Subhadattana makhoibu ubada yamna ngaklamme. Makhutta pairamba singjang takiba khanghaude. Matam aduda heloi tarettu Subhadattada yenglaklamme. Makhoina mangonda munna yengduna heloi amana hairakhi. Nahak kanano suklaba umang mayai asida kari tauba lakpano. Subhadattana khumme. Aihak lairaba singchanba amani. Mafam asida khara kanagadra khanduna singchanba laksabani. Sinfam asina aigi nupi angangsing thakjaribani. Heloi amana amuk hairakhi. O singchanba haiba. Maduna nahakki imungi awat apadi konabra. Adubu phare oiningba oirasanu. Nahak ngasidagidi aikhoiga loinana laigadabani. Natrabadi nahakki nupi angangsing awaba tagani. Nahakki nupi angangsingna yumda laijarabasu heloi aikhoidi taugeta ngamme. Subhadatta mahakki nupi angangsingbu yamna nungsijaramme. Maramaduna mahak heloi singna haribadu yaba taramme. Mahakna hairamme. Aigi nungsirabi nupi isa singbu phatanungda thokhanbiganu. Ai nakhoina haribadu yarage haina hairamme. Heloi singaduna hairaklamme. Nupa nahak aikhoina haiba singdu taugadabani. Aikhoina haiba illabadi nahak nungaina leigadawribani. Phare ngasigedi aikhoina leiriba ahangba mafamse ningthina sitok sengdoklo. Aduga aikhoi mayam punna mafam asida
ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ ꯆꯥꯃꯤꯟ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯁꯨꯚꯥꯗꯠꯇꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯍꯧꯕ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯦꯡ ꯐꯟꯕ ꯎꯁꯥ ꯑꯃ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯝꯆꯤꯠ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯎꯅꯥ ꯋꯥꯅꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯠꯄ ꯁꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯄꯨꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛꯇꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯁꯥꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯆꯐꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯎꯏ꯫ ꯁꯨꯚꯥꯗꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯁꯤꯠꯄ ꯁꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ, ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ? ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯪꯗ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯨꯚꯥꯗꯠꯇꯗꯤ ꯆꯥꯛꯅꯒ ꯂꯥꯝꯕꯅꯦ, ꯋꯥꯅꯒ ꯋꯥꯕꯅꯦ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯁꯥꯎꯒꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯈꯣꯟ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯂꯧꯍꯜꯂꯨꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯃꯁꯤꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯆꯐꯨꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯪꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯊꯛꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯆꯐꯨꯁꯦ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯆꯐꯨꯅꯤꯅꯦ, ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯆꯠꯂꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯐꯨꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯣ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯁꯨꯚꯥꯗꯠꯇ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯐꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏꯁꯤꯡ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯐꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ, ꯆꯐꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯆꯐꯨꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯨꯚꯥꯗꯠꯇꯗꯤ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯅ ꯆꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯁꯨꯚꯥꯗꯠꯇ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯚꯥꯗꯠꯇꯕꯨ ꯊꯅꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯇ ꯆꯐꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯨꯚꯥꯗꯠꯇꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏ, ꯁꯥ ꯉꯥ, ꯍꯥꯎꯔꯕ ꯌꯨ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯛꯈꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯐꯪꯖꯔꯕꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯅꯤꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯎ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯈꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯐꯥꯈꯤꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯀꯌꯥ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯐꯪꯂꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯜꯂꯛꯈꯤ, ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯆꯐꯨꯁꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯟꯖꯕꯇꯅꯤ, ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯪꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯜꯂꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯛ ꯋꯥꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯈꯪꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯉꯥꯜꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯛꯈꯤ꯫
Mahak tumthaba yada nong nganba ngaiduna leiramme. Mathangki ayukta Subhadatta nungsuk nungjanana leiramme. Mahakki matau ubada heloising aduna hairamme. Nupa, kari taure. Nahakna wakal aduk nungaitibadi karigino. Nahakna mafam asida nungaina leiba ngamdrabadi nahak yumda hangi hairabasu hankro. Helloigi wafamdu tavada Subhadatta pakhatpa poklamme. Helloi singduna launam tawduna mahakpu khudong thiba tahangadawribra khalamme. Adubu mahakna haukiba ahingda mahakki nupi amasung masasing adu yamna awaba phibamda urammi haina tamlamme. Maduda Helloi amana komme. Nupa, nahak madugidamak oirabadi karisu waganu. Nahakki nupina ahing tumlingaida mahakki manglanda satuna. Nahak mafam asida awat apa laitana nungaina leiri haibado khanghange. Adum haina tawrabadi mahaksu awaba khara makhaidi kokpa yai. Mataw asumna singchanba Subhadatta Helloi sing adugi khoithomnaraba wahaina sumhatkre. Asomdana kamdawri singchanbagi nupidu masasing aduga yamna waramme. Adubu asigumba awaba phibam asida mahakki thauna pharaba masanupa aniduna mamagi awaba mataw uba ngamdaduna mamagi mateng pangnanaba hotnajaramme. Angang oriba nupa masa anidu makhoigi singjang masadu paiduna umangda singchanba chatlamme. Angang oibana asauba u phajabadi yanba ngamlamde. Makhoi u mathakta kaduna phajaba usa khanduna kaklamme. Madu singbul masa masa semduna mayumda puraktuna yumlon kairona singda yolamme. Asigumba hotnaba kanba mataw asida yumlon kairona singna angang anidu nungsibiraduna makhoigi singbul singdu laibiramme. Madugi mamalsu hena pibiramme. Masita natana araiba sengchak hawai insang napisu pibiramme. Mataw asumna nupa masa aniduna hotnajabadagi imungdu khara makhaidi sapharaklamme. Matamna asum leptabana tha amarom haukhre. Subhadatta suklaba umang aduda ahaw basaduna tumduna isai saktuna sangsar amada tawramme. Adubu ikhang khanghudana nongma ahing amada mahakki manglanda mahakki nupi amasung masasing uramme. Mahakki nupi amasung masasingdu saba thakpa watana yamna nungaina leiba uramme. Mahakna mitkap thuklakpa matamda mahakki nupi masasing khangning ningsinglaklamme. Mahakna khalli ai haujikti Helloi sing asigi manakta makha tana leireroi. Makhoina tawningba tawjarasanu. Ai isasinggi manakta chatuna haujik phawba hingli haiba khanghalage haina khalamme. Mahak Helloi sing aduda haijaduna mayumda chacharage haina yamna nungaitana haijaramme. Mahakki wafamda Helloi amana hairamme. Nupa, nahak aikoigi inakta leiduna aikoina haiba thabak khuding tawduna leiraklibase numit masing phana yamle. Phare phare haujikti nahakna tawkhiba adugidamak nahakkidamak aikoina karigumba kharadi tawpham thoi. Hairo nahakna nayumda hankhibada nahakki apamba ama hairo. Aikoina soidana pini. Sana pambra lupa pambra mani mukta pambra nahakna apambado hayo soidana pige. Helloi singdugi wafam tabada Subhadatta wakhal nungaijaramme. Mahakna hairakhe. Aihak mitrangi safusi pame. Subhadatta ki wafamdu tabada Helloi singdu chap leplamme. Amaga yengnai. Maramdi safu asigi mapalna Helloi singna chaba thakpa watana leiba ngamlibani. Safusi singchanba nupa aduda pithokpa pamlamde. Maram asina makhoina makhoigi lan thum thampham oiriba aronba mafam amada Subhadattabu puraklamme. Mafam aduda purakpa matamda singchanba Subhadattabu Helloi sing aduna mamit punsinduna puraklamme. Maramdi mafamdu mahakna khangkhiduna atopa miyoisingda haidokhigadra haibagi wafam asini. Mafamdu taibang miyoiba kana amatana sangba ngamba mafam oiramde. Asauba akangba usaw pambi amagi ahoba makhul amada sangduna manungda mitrangi thong ama palamme. Thongdu hangdoktuna hek sanglakpa matamda
Subhadattagi mamit pulibadu lauthuklamme. Aduga lairiba sanalupa mani mukta hira mayam asidagi nahaki apamba khallu hairamme. Subhadattana mayamdu ubada mamit ithak thaklamme. Adubu mahakti lairiba arang arak sanalupa mayamdu pamde mitrangi safudu pami hairamme. Heloi amana amuksu hairakke. Singsanba nupa nahak lairiba sanalupa mani mukta singsidagi apamba khallu. Safudu nataba ama nangna apamba masida lairiba singsidagi khallu. Sanalupa mani hira singsi yonthokduna sel yamna phangdoribani. Masina nahak ina kaira khunba miyoi ama soidana oini. Adubu singsanba Subhadattadi mitrangi safu adutabu lining oikre. Upai letrabada heloising aduna mahakpu mafam adudagi puthorakle. Handakti heloising aduna aroibo oina hairaklamme. Nupa nahak munna khallu. Safudu leibakna saba safuni. Karigumba khuji khunan thoktagi safudu kaikhrabadi pumnamak aremba oidoribani. Aduna sanalupa oina laubana phagani khalli hairamme. Adubu Subhadattadi safudu pami haina adum haiduna laikre. Upai letrabada heloising aduna hairaklamme. Phare phare nahak safudu puro. Aduga nahakki nasaktu aikhoida amuk hanna uhallaganu. Subhadatta yamna harauna safudu paikhatle. Aduga mayum tana laklamme. Mahakna safudu heloisingki mafamdagi laurakpana. Heloising adudi makhoigi sanaba sinjak umang wamangdagi masana thijaba taramme. Subhadattana mitrangi safudugi maramda kanagumba miyoi amatada khangan ninglamde. Maram asina mahaki nupi angangsingda phawba khangal laroi haiduna khankhre. Purakliba safudu lambida thengnaba manung hoba asauba u pambi amagi manungda losinduna thanamme. Aduga mahak mayumda sanglaklamme. Mahakna mayumda sanglakpa matamdadi mahaki nupi angangsing yamna harauраmme. Subhadattana mahak umangda chatpada lambi lamangnaduna mafam khangdana kochat chatlure hairamme. Mahak heloi thengnabagi wafamdu haiduklamde. Asuk kuiba tha ama henbasi kamdongna kari saduna hingbage haina mahaki nupina hanglamme. Subhadattana sem saduna wari asang baliduna paukhum pangkhumda khumme. Mahaki nupina masanupi anidu kauduna hairamme. Ibema nakhoibu taribra napagi sana thaknaba khara sillanguna he. Mapuroibana hairakki. Ye angangsingda hairurano. Aina sana thaknanaba khara porai. Madu lausilloge. Adubu nakhoi kana amatta aigi tung inarakanu ko. Ai ithanta sattuna lauruge. Wafamdu tabada mahaki nupi amasung masasing adudi yamna ngaklamme. Subhadatta thumok ama paiduna safu lotlamba mafamdu tana laklamme. Aduga safududagi uhai wahai mana masing kaya marum thokhanduna thumoktu pik thanna puraklamme. Mayum yobaga mahakna hairamme. Mama yengune he aina purakliba singse phajadra umangdagi heklakpa ngaktani. Haujikti singsanbagi imungdu pungon olle. Subhadattasu hanagum singsanba satre. Mahaki masasingsu satre. Numit khuding mapana mahaki mitrangki safu lotuna thamlamba mafam aduda satuna asa athak kaya marum puraklamme. Adubu imungdugi miyoi pumnamakna purakliba asa athak singdu kadaidagi kamdongna puraklibano haibasi khangninglamme. Adubu Subhadattana mahaki nupi amasung masasingda akiba wari kaya marum tamsinduna mahaki matung inaraktanaba safudugi maramdu khanghandanaba hotnaramme. Aronba asigi matangdagi imung aduda lairiba makhoi maselgi marakta thajanadaba hengalaklamme. Mahaki nupana aronba ama taure khalubada nupi adusu wakhal yamna nungairamde. Nahan makhaidi nupa masa aniduna purakpa singbul masa masadu laikai mi singna lairambani. Adubu mapa Subhadattana hek lakhibadagi makhoigi imungda honglakliba mataudu ubada yumlon kaironaba amasung laikai mi singna ngaklamme. Subhadattana mahaki mamanaba kaya mayumda kauduna sak kauramme.
ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯍꯩ ꯂꯩ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯌꯨ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯄꯤꯖ ꯄꯤꯊꯛ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯇꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯁꯨꯕꯥꯗꯠꯇꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯔꯛꯄ, ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯋꯥꯠꯇꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯄꯤꯖ ꯄꯤꯊꯛ ꯉꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯨꯕꯥꯗꯠꯇꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯕꯁꯨ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯣꯠꯐꯝ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯃ ꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯕꯥꯗꯠꯇꯁꯤ ꯉꯥꯎꯍꯜꯂꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯊꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗꯗꯤ ꯁꯨꯕꯥꯗꯠꯇ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯉꯥꯡꯒꯅꯤ ꯁꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯉꯛꯄ ꯄꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯎꯍꯟꯅꯅꯕ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯄ ꯁꯦꯜꯗꯨꯅ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯄꯤꯖ ꯄꯤꯊꯛ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯁꯦꯜꯐꯝ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯁꯤꯜ ꯂꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯕꯥꯗꯠꯇ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ "ꯑꯩ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯎꯠꯂꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯛꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯁꯨꯕꯥꯗꯠꯇꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯨꯕꯥꯗꯠꯇ ꯎꯃꯪꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯐꯨ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯁꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯈꯤꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯐꯨꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯐꯨꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯆꯐꯨꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯆꯐꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯄꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯔꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ? ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯐꯨꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯦꯡꯕꯥꯟꯗ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯅꯨꯄꯥ, ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯇꯞꯊꯕꯤꯈꯣ, ꯆꯐꯨꯗꯣ ꯊꯥꯗꯔꯕꯗꯤ ꯀꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦꯃꯤ." ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯆꯥꯍꯧꯗꯕꯗꯒꯤ ꯆꯐꯨꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯆꯐꯨꯗꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯝꯕ ꯁꯨꯕꯥꯗꯠꯇ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯕ ꯈꯪꯍꯟꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯈꯪꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯆꯐꯨ ꯃꯆꯦꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ, ꯆꯐꯨ ꯃꯆꯦꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯝꯈꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯐꯨ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯣ." ꯃꯪꯒꯨꯝꯂꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃ ꯆꯠꯈꯤ, ꯑꯅꯤ ꯆꯠꯈꯤ, ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯁꯨꯕꯥꯗꯠꯇꯅ ꯄꯥꯔꯥ ꯑꯃ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯨ ꯃꯆꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯊꯝꯂꯨꯕꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯐꯨꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯥꯏꯔꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ
ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯧꯅ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫